Calabaza frita al microondas. Los ingredientes muy sencillos: una calabaza, cayena y aceite. Lo primero que vamos a hacer es coger una bolsa especial para microondas. Ya hemos partido la calabaza en cuadraditos, como podéis ver en el vídeo, y ahora vamos a echar todos estos trozos dentro de la bolsa. Bien, una vez rellenada, vamos a atarla con el cierre que ya nos trae la propia bolsa. Esta receta es muy sencilla de hacer. Tardaréis 20 o 30 minutos y sin hacer mucho. Bien, pues ahora lo llevamos al micro, 700 vatios máximo, 10 minutos, y a los 5 minutos le dais la vuelta a la bolsa para que salga por todos sitios la calabaza. Bien, de mientras que se está haciendo la calabaza en el microondas, vamos a aprovechar para coger una cayena, machacarla bien. Si la queréis más picante, ya a vuestro gusto le podéis echar otra, pero a veces pica demasiado. Vamos a añadir aceite de oliva, como unas 3 cucharadas más o menos, 2 o 3. Lo mezclamos y, si podéis, lo lleváis al micro un minuto. Después ya que os haga la calabaza, para que hierva el aceite con la cayena y se impregne del picante. Bien, pues ya ha pasado el tiempo y, como podéis ver, ya tenemos la calabaza. Ya está cocinada. Y ahora vamos a machacarla con un tenedor. Como veis, ya está que se deshace prácticamente, y se deshace muy fácil con el mismo tenedor. La hacemos y ya la tenemos deshecha. Ahora simplemente vamos a añadirle el punto de sal, ¿vale? Para eso vamos a echarle sal y la iremos probando hasta que esté a nuestro gusto. Añadimos la mezcla de aceite con la cayena para que pique. Removemos todo y ya con esto tenemos nuestra calabaza frita. También está la versión que podéis hacer la calabaza dulce. Sería cambiar un poco los ingredientes, echarle azúcar o la receta que vosotros queráis, y ya la tenemos. Pero la calabaza se fríe en el microondas muy fácil. Si te ha gustado nuestra receta, dale a un me gusta y suscríbete a nuestro canal para seguirnos.